Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 12 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugong uya po ang mga bareta ngunyan na Webes, Petsa 6, kan Mayo 2021. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Adap at Chapel sa segundo distrito kan Albay, nagpapadagos ngunyan. Sikad sa edukasyong kalidad, gigibuhon ngunyan na aga. 15 dating New People's Army nagsuko sa mga otoridad. Babae arestado dahilan sa illegal na droga. Sa lado nasyonal, day pa man nin seryosong adverse effects sa paggamit nin Sputnik V. Duterte nag-orden ay kulong ang mga dain nagagamit nin face mask. Pagiging heroin ni Duque sinupla. Bagong PNP chief nagpasalamat sa itinaong pwesto sa iya. Sa ibang nasyon, Chinese Navy matabang na mabaton ang naglubog na submarine sa Indonesia. Sa lado nin sports, 5 Filipino Rovers napasabak sa Tokyo qualifying tournament. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Paragos ngunya na pagtaunin ayuda kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa paagi nin mga construction materials, sharing sa semento, yero, asin iba pa sa mga barangay na sakop kan segundo distrito kan Albay, may kinaraman sa Adap at Chapel Project. Inananotaran kung saan haros kadaklan kan mga barangay ang natawanan nin ayuda para maipairahay asin mapagayon ang sendang kapilya. Sa ibong nalado, sinabi kan opisina ni Salceda na haros 100% na ang implementasyon kan edible landscaping sa mga barangay kung saan kadakol na ang nagpapartisipar sa programang ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Bili na. Nakatala nagibuhon ngunyan ang sikad sa edukasyong kalidad moving forward by claiming victory for Philippine higher education na sarong biking edutourism na mapon sa barangay Santo Domingo Boulevard sa Santo Domingo Albay asin piglalauman na matatapos sa natad kan Bicol University College of Education sa Daraga Albay. Magkakaigwaman ni press conference ngunya na udto kung sa piglalauman na magampang sa media si CHED Chair Prospero de Vera, CHED Commissioner Aldrin Darilag asin ang grupo ni abogado Ryan Esteves inkargado kan Office of the Director for may relasyon sa Unified Financial Assistance System for Tertiary Education o UNIFAST. Sa aga, sinamag kaigwaman ng pagtiripon kaampangan mga grantees kan Tertiary Education Subsidy Program. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sarong grupong siviko sa Albay ang napasimple siya nang nagtataon in tabang sa mga pamilyang tika po sa buhay, lalo na sa lado nin pagpapabulong nin mga kamatean. Ang Pitmaster Foundation Albay Chapter na kompesto nin mga negosyante asin pribadong individual nagbiriyo nin far sa tanganing makadamot nin fundo na yuman sana ang sendang ginagamit sa pagtaon nin ayuda, sharing sa libreng wheelchair, dialysis, operasyon asin iba pang klase nin tabang sa abot kan sendang makakaya. Sa nang sinabi na ang sirang na klase ng tabang haloy na nindang pinunan asin ini magpapadagos sa good na yaon pasinda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Dahil nakapalag ang sarong 36 anyos na babae kan siya arestaron kan mga pulis sa paagi nin bypass operation sa barangay Itba, Manito, Albay. Sinabi ni Police Major Dexter Panganiban, tagapagtaram kan Albay PNP Provincial Office, na anadakop na midbida na si Rhea Dado kanasabing lugar kung sa enako asay ang tulong plastic sa Chie nin pigtutubudan na shabu asin marked money na ginamit sa bypass operations. Siya sangunya na sa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon, mantang ipigahanda naman ang kaso kontra sa iya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. 15 dating miyembro kan New People's Army sa Masbate ang nagsuko na sa 2nd Infantry Battalion kan Philippine Army sa Milagros, Masbate. Sinabi ni Captain John Paul Bellesa, tagapagtaram kan 9th Infantry Division Public Affairs Office, naan na pinakauring nagsuruko, nagdara sa 126 na ang total na bilang kan mga miyembros kan NPA asin mga taga-suporta kini na nagkakaigwanin operasyon sa Masbate nagbolta na sa lado kan Lay. Sa iyong sinabi, nasa 8 sa mga ini ang mga regular NPA guerrilla, mantang iba iyon mga miyembros kan sangay ng partido sa lokalidad o mass-based supporters. Isinuko nindaan sa indang mga armas, siring sa assault rifle, shotgun, kalibre 38, asin .357 caliber handguns. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni Lieutenant Colonel Sigfred Felipe Awitchen, Battalion Commander kan 2nd Infantry Battalion sa Milagros, Masbate, na ang 15 mga dating miyembros kan New People's Army na nagsuko na sa gobyerno ipapairarom sa reintegration procedures as inilalaog sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP program kan gobyerno. Sa lindong kan ECLIP, ang mga dating rebelde makakaresibin in cash, livelihood, housing as in medical, pati naman educational assistance, mantang babayadan man ang mga inis sa mga armas na naisuko ninda sa mga otoridad. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na nakaini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemes Workies yan, sarap lasang orange, yummy,
paggawa ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay.
Daiman ni na restrong seryosong adverse effect sa COVID-19 vaccine na gibo kan Russia sa primerong aldaw kan sendang rollout ngunya na simana. Sinabi ni DOH Undersecretary Mirna Kabutahe na sa primerong grupo ng 15,000 na Sputnik V vaccine na naresibi kan Pilipinas maabot sa 2,634 doses ang naitauna. Ang mayoriya kan mga nakaresibi nin bakuna iyo anhali sa Paranaque na may 2,000 sanggatos, mantang 309 naman sa Makati asin 165 sa Manila. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinagordena ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulis ang pagpapakulong asin pag-imbestigar sa mga madadakop na dain nagsusulog nin face mask asin ang mga dain nagsusulog kay ninintultol sa mga pampublikong lugar sa nasyon. Sa sayang ulat sa Bayan Kasubanggi, tinawan doon kang Presidente na ang pagsuulog nin face mask kritikal na kinakaipuhan para mapugulan na pagdakol kan kaso ng COVID-19. Miyaras tanto sinabi kan Department of Health na ang side effect kan Sputnik V sa mga nabakunahan pareho man siya na sa ibang bakuna. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na maabot sa total na 2,634 katao ang nabakunanan nin Sputnik V sa tulong syudad sa Metro Manila asin base man sa pag-aadal kan mga vaccine expert panel na uncommon side effect kan Sputnik V vaccine iyo ang kulog sa parte kan lawas na tinudukan mantang uncommon symptoms na namamatian kumpara sa ibang bakuna iyo ang trangkaso, kalentura, makulog ang lawas asin makulog man ang payo. Nagpasalamat si incoming PNP Chief Lieutenant General Guillermo Eleazar kay Presidente Rodrigo Duterte sa pagpili sa iya para panginotan ang bilog na liderato ng Philippine National Police. Sinabi kan Malacanang na si Lieutenant General Eleazar na ang masalida kay outgoing PNP Chief General Debold Sinas na maretiro na sa serbisyo sa Sabado. Sa official statement ni Eleazar, sinabi kay ining nagpapasalamat siya sa Presidente dahil napili siyang maging instrumento para sa kamauotan kay ining mantineron ang mga disiplinado asin profesional na pulis para gampanan asin ang trabaho na magpautob nin lay asin maprotehiran ang mga Pilipino. Sinabi niyang sarong pambihirang pagkakataon ang mapili bilang PNP Chief dahil man siyang hahampangon na mga challenges magin ang halangkaw na expectation kan publiko sa iya pero inipiga ako niya. Nagpasalamat man si Eleazar kay Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año dahil sa tiwala sa iya na panginutan ang sobra sa 220,000 na police force. Bareta Alas sa ibang nasyon. Matabang ang Chinese Navy sa Indonesia sa paghawas ninda sa submarine. Saro sana ang China sa nagkaperang nasyon, aro kan Australia, Singapore, asin Malaysia ang nagtatabang para mayawas ang naraot na KRI ng Gaala 42 o kaya 402 submarine na may lunad na 53 na crew. Nainot ng nasa Indonesia ang duwang Chinese salvage ship sa karagatan na parte kan Bali, mantang nagabot man ka nakaaging aldaw ang ikatulong barko kan China. Magigarumduman na kanakaaging simana kan biglang nawara ang submarine, mantang nagkukondukta sinda nin military drill sa karagatan. Matapos sa nagkaparang aldaw, nahiling ang nagkaparang parte kay ni na peredaso na sa tulong parte asin pigtutubudan nagadana ang mga crew. Bareta sa lado rin sports, 5 Filipino rowers ang mabalo na makakuha ng pwesto sa Olympic Games sa 2021 World Rowing Asia-Oceania Olympic Qualification Regatta sa Tokyo, Japan, kung saan sila maentra sa tulong event. Si Chris Nievares malaban sa men's single sculls, mantang si Melka Jen Caballero asin Joani Delgaco sa lightweight women's double sculls asin sinda
Rutial Sumintak asin Roque Abala sa lightweight men's double sculls. Inimadurar sa God sa aga. Ang Philippine Sports Commission na nagsimbag sa Sina Hotel Accommodation ang mga allowance asin airfare na nagkakantidad din 1.4 milyones pesos. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong pamilya sa Massachusetts sa Estados Unidos ang nag-arkila ng serbisyo ni sarong professional treasure hunter para maimbestigaran ang sendang harong na may uring-uding na may nakatago na kayamanan digding. Aki pa na si Karen, ang presenteng tagsadiri kan harong, nakakadangog na siya kan mga uring-uding na may itinago na kayamanan sa iyang nagada na lolo sa laog kan sendang harong. Ang chismis na inis ang rason kunata, nagduwa-duwang isip siya na ipabakal ang harong dahil naglalaom siya na tutuom ang manunangod sa kayamanan. Kinuntak niya ang treasure hunter na si Kit Weil para hanapon ang kayamanan. Gamit ang metal detector asin endoscopic camera, na-discovery tulos ni Weil sa laog sa nanin sarong aldaw na paghanap kan kayamanan. Nakuha niya ang sarong metal box irarom kan salug sa atik. Ang laog kini nagkakatadad nin $400,000 asin nagkaparang bugkos nin silver certificate. Sa tansya kan treasure hunter, 1950s pa, itinago kan lulo ni Karen ang mga kwarta base sa serial number kan mga na-discovering dollar bills. Sa ngunyan, ipinapa-appraise na kan pamilya ni Karen kung gorano ang kantidad ngunyan kanako ang kayamanan. Dahil pamaninda aram kon anong gigibuhon sa kwartang makukuha ninda, pero ang mas importante sa iyo ang nasimbag ang aluyonan niyang kaputan kung may kayamanan mananggad na nakatago sa arong kan kung sa insya ipinangaki asin nagtalubo. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kaya nakaaging aldaw, nagkumpleanyo kan siyang ika-31 anyo si Andrea Torres asin namamatean kay ni na maugmadaas siya asin mas positibo ang mindset niya asin mas excited naman ini ko nano anagalat sa siyang magiging futuro. Siyang sinabi na may listahan siya ng mga bagay na gusto niyang pasalamatan. Ang positibong disposisyon, iyo ang nagtao sa iyan dalan para makamove on na. Idi nagdagpaman niya na siya nagpapasalamat din marhay sa mahal na Diyos kung kaya siya nakakalikay sa demonyo. Bareta, salado din saludo makita sa newsbase si Mar de la Mar Kamen. Tanganing mailikay sa droga, mga chikiting, kauronon sindamanangod sa healthy kid habit. Nabi ka mga medical experts sa Department of Health, ang mga aki dapat magkaturog asin magmatanin atap. Magkaonin tama, magkarigos sa asinogalion, ang good hygiene, arwal daw. Mag-ehersisyo kay panan sina ate asin kuya, asin day nanggad magbalo na gumamit nin droga. Hindi nagdagpaganahen siya na ang batang malusog sa droga di pakakabog. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Bardela, daing iba. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa Legazpi. Merong intertropical convergence zone. Diyan lang ito nakaka-apekto sa southern portion ng Mindanao. Pag sinabi nating intertropical convergence zone, ito yung pagsalubong ng northeasterly trade winds at saka yung southeast trade winds. So yan nandiyan yung mga series of low pressure area, diyan nabubuo yung tawag natin yung kadalasan, yung pag-arat-tugat ng bagyo. Samantala, easterlies, ito yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa malaking bahagi ng ating bansa. So kasama dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap. Hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong pagulan o pagkidlat-pagulog. Mahina ang katamtaman na hangin mula Ilagang Silangan ang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anuman seaboard, ang Bicol region. Sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring maka-apekto dito sa Kabitulan sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang detalles kan mga Bareta ngunyan na Webes.
Sa pangarakan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Teknikal asin Pagasa Legazpi. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas yung sinubagantabay. Happy birthday sa samuyang ikaduwang aki, May Peralta. Pirmi na may karaonan. Happy birthday, Ala. Hindi kami magkaraon dyan. Magkaguruto mo kami dyan. And then belated happy birthday kay Miss Ansi Ilawenko. Belated happy birthday and good morning kay Ma'am Tin Azanya of UST Legazpi and kay Ma'am Rose Florin of CSI. Ma-programa ba ganyan suriin araw? Yes! Belated happy birthday, Ansi. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. New Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya